Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Peschiera del Garda, Verona Porta Nuova, Bologna Centrale, Firenze Santa Maria Novella. Il stazione in testa al treno. Attenzione, treno transito a binario 11, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, treno transito a binario 11, allontanarsi dalla linea gialla. Desenzano del Garda Sirvione, Lonato, Ponte San